Morning, you're watching EAC News Special Live on Friday morning the 14th of July. On Friday morning 14th July 2023, Prime Minister Hun Sen and French Ambassador of Cambodia, Jacques Palais, will inaugurate a memorial to the victims of World War I from 1914 to 1918. The monument to the victims of World War I is located in front of the French Embassy in Cambodia and Phnom Penh. The monument was built and inaugurated on March 1st, 1925, to commemorate the Cambodian and French soldiers who lost their lives in World War I, as well as the joint struggle between Cambodian soldiers and France in the conquest of Germany. In 1975, the monument commemorating those who died in World War I was bombed by the Khmer Rouge, leaving only a few fragments preserved, such as the elephant heads, lions, dragons and bows, which are displayed in Phnom Penh National Museum. As a request of the Prime Minister Hun Sen and Deputy Prime Minister Chie Sopara, Minister of Land Management, Urban Planning and Construction, the monument to the victims of World War I was allowed to be rebuilt. This announcement was made during a joint press conference with the French President Emmanuel Macron at the Elysee Palace on December 13, 2022, on the occasion of the Prime Minister Hun Sen's official visit to Paris. The reconstruction of the monument was carried out by Lee Laxmi, Secretary of State of the Ministry of Land Management, Urban Planning and Construction, in collaboration with the Ministry of Culture and Fine Arts of Phnom Penh Capital Administration. The monument was built in style of Paul Ducha, and Dr. Lee Laxmi, an architect, stated that the monument commemorating those who died in World War I is a contemporary architecture that incorporates many traditional Khmer architectural concepts from the Angkorian period of the post-Angkor period. The most notable feature is that the monument bears a striking resemblance to the Nek Pon Temple, with dragons, elephants, lions facing the same direction. Dr. Lee Laxmi also emphasised that the reconstruction of this monument is based on two values. Firstly, it serves a reminder of the heroic deeds of the Cambodian and French warriors who sacrificed their lives in World War I. The names of those revealed individuals are inscribed in the durable rock. Secondly, it represents the constitution of the Khmer tradition and demonstrates the French government's and the Khmer King's commitment to honouring the families and soldiers who sacrificed their lives in the war. It stands as an honourable tribute to these heroes. The monument has a total of 12.30 metres with 4.6 metres high copper bell and a 2.8 metre high statue and the Cambodian and French soldiers. So our reporter Sarawat is standing by near the statue, and the monument will cross over to Sarawat. Good morning, Sarawat. Just tell us a little bit exactly where this is placed in Phnom Penh. Yes, you can see behind me is a very big statues that represent the relation between Cambodia and the France troop during World War I. And that place is in front of a France embassy in Cambodia near the Choi Jongwa Bridge. Yep. In Dom Penh of Phnom Penh. And this is a good location that is very fresh. And when we come there, there is the park over there that have the statues. And yeah, it's very nice when we see when we come to this place. You can see that the statues and the monument that of the sacrifice. Excellent. Yeah, I could just see the statue behind you there. So it's quite a big statue, and it stands out. Like you said, it's near the Chong Chong Va, also known as the Japanese Friendship and the Chinese Friendship Bridge at the bottom there. And has it always been there, or was it somewhere else before they placed it there? Yeah, so just have a couple of difficulty problems, but we can see there's behind Troy Watt where the statue was, and it's across the road from the French embassy
in Phnom Penh. Hello. Where it's just been reconstructed there and been put up. We can see there's a lot of dignitaries there. Yes, that's very right. Who's at the ceremony this morning? Yeah, there we have the Prime Minister of Cambodia and also the French ambassador in Cambodia will preside over this. And other high delegate, and not just from the royal government of Cambodia, but also I saw the representative of the European Union in the Cambodia attending here as well. Okay, great. So we're just waiting for the Prime Minister now to attend, and this is his first ceremony during the elections. Yes, the Prime Minister have announced that during the election day he don't have the event and also ceremony to in the public, but this is very special occasion. Because the Prime Minister of Cambodia have talked with the President of France, Emmanuel Macron, when he visited in France in 2022, and also raised that the Cambodia will be reconstruct of these monuments to show the cooperation and also the relation between Cambodia and France, to see that they right now is fully cooperated. Because Cambodia is not just the country that have the relation with France, but also Cambodia have one that a very important thing in history, that France used to be the colonial in Cambodia, and Cambodia also the part of the country that speak French language and until today. So this cooperation is still ongoing, and this the relation between Cambodia and France is so the good relation. We can see many feel that the France and Cambodia cooperate together. You can see. I think you before you visit the museum, Money Museum, and that so the many kind that the King of Cambodia have visit to the France, and also France have visits to the Cambodia, especially the used to be the president of the France used to come to the Cambodia as well, and this relation between these two countries is showing the from the country that used to be the colonial to the Cambodia, and now they still have the good relation with each other. And this monument beside me is to show it really good friendship between these two countries, because this used to be destroyed by Pol Pot regime in 1975 after it coming to power. And Cambodia still have the pieces of it to store in the National Museum. And when the Minister of the Land Management found some piece more, that he asked to the Prime Minister for the reconstruction of this monument, and so that's why we can see it is today, and the Prime Minister of Cambodia already have been telling to the President of France that the Cambodia will be reconstruct of this monument back. So this is very special occasion that between Cambodia and France. Yeah, thank you. We're just looking at some pictures now of the monument, and it looks quite big there behind you. You look quite small compared to the monument. And you're right, it's a great tribute, because between Cambodia and France have a great relationship in the last few years, and strengthen it in going forward. We have quite a big French community here in Cambodia. And I think you can even say the older generation of Khmers used to speak French. Yes, and
Furthermore, this monument have the name of the Cambodian who joined the World War One with the front, and I count it's about 300 people that they was going to war on World War One. of a Cambodian that joined with the front force to fight against the German in World War One. Okay. So that's the history behind the monument. So some Khmers joined the French army to fight for during World War One against, like you say, Germany. So they're the names of the soldiers that died fighting for not just for Cambodia, but fought on behalf of France to save the war. So it's a great Yes. honour. And you say there's about 300 names inscribed on the stone, on the monument? Sorry? And yes, there's 300 names of soldiers that passed away, that's names inscribed on the statue? Yes, the name they sculpt in the rock that in the monument, and yeah. Yeah. So it looks like it was just the Prime Minister's just arrived. The scenery actually looks quite nice underneath the monument. It looks like nice and green plants and scrub there. Thank you very much, Rawat, and we'll hear back after the Prime Minister's speech as the Prime Minister's just arrived. So this morning on Friday, July 14, 2023, Prime Minister Hun Sen and the French ambassador to Cambodia, Jacques Palais, will inaugurate a memorial to the victims of the World War I from 1914 to 1918. The monument to the victims of World War I is located in front of the French embassy in Cambodia in Phnom Penh, in Phnom Penh. The monument was built in inauguration of March 1st, 1925 to commemorate the Cambodian and French soldiers who lost their lives in World War I, as well as the joint struggle between Cambodian soldiers and France on the conquest of Germany. In 1975, the monument commemorating those who died in World War I was bombed by the Khmer Rouge, leaving only a few fragments preserved, such as elephant heads, lions, dragons and bells, which were displayed in the Phnom Penh National Museum. The request of the Prime Minister Hun Sen and Deputy Prime Minister Chia Sapana, Minister of Land Management, Urban Planning and Construction, the monument was to the victims of World War I was allowed to be rebuilt. This announcement was made during the joint press conference with the French President Emmanuel Macron at the Elysee Palace on December 13, 2022, on the occasion of the Prime Minister Hun Sen's official visit to Paris. The reconstruction of the monument was carried out by Dr. Lee Laxmay, Secretary of State of the Ministry of Land Management, Urban Planning and Construction, in collaboration with the Ministry of Culture and Fine Arts and the Phnom Penh Capital Administration. The monument was built in the style of Poroducha. Dr. Lee Laxmay, an architect, stated that the monument commemorating those who died in World War I is a contemporary architect that incorporates many traditional Khmer architectural concepts from the Angkorian period to the post-Angkorian period. The most notable feature is the monument bears a striking resemblance to Nekpon Temple, with dragons, elephants and lions all facing the same direction. Dr. Lee Laxmay also emphasised the reconstruction of the monument in a base of two values. First, serves a reminder of the heroic deeds of the Cambodian and French warriors who sacrificed their lives in World War I. The names of those revealed individuals are inscribed in the durable rock. Secondary represents the continuation of the Khmer traditional demonstrations of the French government's and the Khmer King's commitment to honouring the families and soldiers who sacrificed their lives in the war. It stands as an honourable tribute to these heroes. The monument has a total of 12.30 metres with a 4.6 metre high copper bell and a 2.8 metre high statue of Cambodia and French soldiers. At the moment we can see there's some delegates there and the Prime Minister and the French Ambassador, Deputy Prime Ministers, all in front of the monument placed a flower and a memorial of the fallen soldiers. So the
across the road from the French embassy there. You can see it looks quite nice in that area. We can see the statue, how beautiful. They've reconstructed the statue there and make it like it used to be before it was destroyed during the Khmer Rouge, which was then displayed at the museum before the Prime Minister of Cambodia and the President of France got together and approved to be reconstructed and placed in front of the French embassy. It looks quite like a nice statue there, quite big as well, just across the road from the French embassy. So in 1975, the monument commemorating those who died in World War I was bombed by the Khmer Rouge, leaving just a few fragments preserving, such as just the elephant heads, lions, dragons and bales, which were displayed at the National Museum. Request of the Prime Minister and the Deputy Prime Minister, Chia Sopara, Minister of the Land Management, Urban Planning and Construction, the monument to the victims of World War I was allowed to be rebuilt. This announcement was made during the joint press conference between the French President Emmanuel and the Prime Minister of Cambodia at the Elysee Palace on December 13, 2022. Prime Minister Hun Sen's official visit. The reconstruction of the monument was carried out by Dr. Lee Rexmay, Secretary of State of the Ministry of Land Management, Urban Planning and Construction, in the collaboration of the Minister of Culture, Fine Arts of Phnom Penh Capital Administration. The monument was built in the style of Paul Dulce. We can see now the Prime Minister and the French Ambassador, Ambassador Palais, now just arrived and placed some flowers in front of the monument to remember of the fallen soldiers during the World War I against Germany. So Dr. Lee Rexmay also emphasised the reconstruction of this monument is based on two values. Firstly, it serves a reminder of heroic deeds of the Cambodian and French warriors who sacrificed their lives in World War I. The names of these fallen soldiers are inscribed on the statue. Secondly, it represents the constitution of the Khmer tradition and demonstrates French government's and the Khmer King's commitment to honouring families and soldiers who sacrificed their lives in the war. It stands in honour of tribute. So we'll just cross over now and listen to what's happening.
សូមអរគុណសូមគោរពអញ្ជើញសម្រួលអេយ៉ាបតខ្ញុំបាទមានកិត្តិយសដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមគោរពអញ្ជើញឯកឧត្តមជាសុផារ៉ាឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងរៀបចំដែនដីនគររូបនីយកម្មនិងសំណង់ថ្លែងសន្ទរកថាស្វាគមន៍និងរបាយការណ៍សាងសង់សូមគោរពអញ្ជើញសូមគោរពសម្ដេចព្រះមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាទីគោរពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតសម្ដេចគតិថាកបឌិតម៉ែនសំអនឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងទំនាក់ទំនងជាមួយព្រឹទ្ធសភារដ្ឋសភានិងអធិការកិច្ចឯកឧត្តមហ្សាក់ប៉ូលេឯករដ្ឋទូតនៃសាធារណរដ្ឋបារាំងប្រចាំកម្ពុជាឯកឧត្តមលោកជំទាវសមាជិកាព្រឹទ្ធសភារដ្ឋសភានិងរាជរដ្ឋាភិបាលឯកឧត្តមលោកជំទាវឯករាជទូតឯករដ្ឋទូតឯកឧត្តមលោកជំទាវអ្នកអង្គការលោកស្រីភ្ញៀវកិត្តិយសជាតិនិងអន្តរជាតិនិស្សិតនិងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋជាទីមេត្រីថ្ងៃនេះថ្នាក់ដឹកនាំនិងមន្ត្រីរាជការនៃក្រសួងរៀបចំដែនដីនគររូបនីយកម្មនិងសំណង់ក្រសួងវប្បធម៌និងវិចិត្រសិល្បៈនិងរដ្ឋបាលរាជធានីភ្នំពេញព្រមទាំងប្រជាពលរដ្ឋរាជធានីភ្នំពេញមានកិត្តិយសដ៏ឧត្តុង្គឧត្តមដែលបានធ្វើបដិសណ្ឋារកិច្ចសម្ដេចព្រះមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាក្នុងពិធីសម្ពោធវិមានរំលឹកដល់អ្នកដែលបានទទួលអនិច្ចកម្មក្នុងសង្គ្រាមលោកលើកទី1ពីឆ្នាំ1914ដល់ឆ្នាំ1918ជាសមិទ្ធផលថ្មីមួយរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលដែលមានអត្ថន័យប្រវត្តិសាស្ត្រផងនិងមានចរិតអភិរក្សនគររូបនីយកម្មផងយើងខ្ញុំសូមសម្ដែងនៅកតញ្ញូតាធម៌យ៉ាងជ្រាលជ្រៅនិងសូមគោរពស្វាគមន៍យ៉ាងកក់ក្ដៅជាមួយនឹងសេចក្តីសោមនស្សរីករាយនិងមោទនភាពដ៏ថ្លៃថ្លាជាទីបំផុតចំពោះអធិបតីភាពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់របស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅក្នុងឱកាសដ៏នក្ខត្តឫក្ខនិងមានអត្ថន័យនេះពិធីរបស់យើងប្រព្រឹត្តទៅស្របពេលដែលព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាកំពុងមានសន្តិភាពពេញបរិបូរណ៍មានសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់សង្គមល្អប្រសើរដែលផ្ដល់នូវបរិស្ថានល្អសម្រាប់ធុរកិច្ចនិងការអភិវឌ្ឍលើគ្រប់វិស័យធ្វើឲ្យប្រទេសជាតិនិងប្រជាជនកម្ពុជាមានសេរីភាពបានរស់នៅក្នុងសេចក្តីថ្លៃថ្នូរនិងសុភមង្គលប្រកបទៅដោយជីវភាពនិងសមភាពក្រោមអគ្គមគ្គុទ្ទេសក៍ដ៏ប៉ិនប្រសប់របស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីការដាក់ចេញនូវនយោបាយឈ្នះឈ្នះនិងយុទ្ធសាស្ត្រគន្លឹះសំខាន់ជូនមាតុភូមិកម្ពុជាបាននាំមកនៅសន្តិភាពស្ថិរភាពនយោបាយសណ្ដាប់ធ្នាប់សង្គមពេញលេញព្រមទាំងផ្ដល់នូវការអភិវឌ្ឍទាំងនៅទីក្រុងនិងជនបទប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាទទួលបាននូវការអភិវឌ្ឍសង្គមសេដ្ឋកិច្ចទទួលបានផលលាភនៃកំណើនសេដ្ឋកិច្ចប្រកបទៅដោយសមធម៌និងបរិយាបន្នធ្វើឲ្យកម្ពុជាមានមូលដ្ឋានរឹងមាំជាជំហានកសាងខ្លួនទៅជាប្រទេសអភិវឌ្ឍក្នុងដំណាក់កាលចុងក្រោយនេះក្រោមការដឹកនាំដ៏ឆ្លៀសវៃនិងបរិយាកម្មរបស់សម្ដេចតេជោកម្ពុជាទទួលបានជោគជ័យលើការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងជំងឺ Covid-19 ធ្វើឲ្យខឿនសុខភាពប្រជារដ្ឋ
ត្រូវបានពង្រឹងនិងបានបើកប្រទេសពេញលេញឡើងវិញលើគ្រប់វិស័យដោយរំដោះខ្លួនចេញពីវិបត្តិដ៏ធ្ងន់ធ្ងរនេះគួរជាទីមោទនៈនាពេលថ្មីនេះកម្ពុជាត្រូវបានទទួលស្គាល់និងកោតសរសើរលើឆាកអន្តរជាតិតាមរយៈជោគជ័យនៃការរៀបចំដឹកនាំកិច្ចប្រជុំកំពូលអាស៊ានលើកទី40និង41និងកិច្ចប្រជុំកំពូលពាក់ព័ន្ធក្នុងនាមជាប្រធានបដូវវេនការរៀបចំមហាសន្និបាតអន្តរសភាអាស៊ានលើកទី43និងការរៀបចំព្រឹត្តិការណ៍កីឡាអាស៊ីអាគ្នេយ៍លើកទី32និងកីឡាអាស៊ានប៉ារ៉ាហ្គេមលើកទី12ប្រកបដោយផ្លែផ្កានិងជោគជ័យដ៏ត្រចះត្រចង់សមិទ្ធផលទាំងនេះកើតចេញពីនយោបាយចក្ខុវិស័យនិងយុទ្ធសាស្ត្រដ៏ត្រឹមត្រូវរបស់រដ្ឋាភិបាលដោយមានការជឿជាក់និងការគាំទ្រដ៏ស្មោះស្ម័គ្រពីសំណាក់ប្រជាពលរដ្ឋគ្រប់ស្រទាប់វណ្ណៈមន្ត្រីរាជការកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធគ្រប់ប្រភេទនៅទូទាំងប្រទេសដែលគណិជ្ជការតែងចាត់ទុកសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីជាស្នូលនៃការដឹកនាំប្រទេសគឺជាកតាលិករនៃដំណើរជាតិខ្មែរនិងជាអគ្គមគ្គុទ្ទេសក៍តែមួយគត់របស់កម្ពុជានាពេលបច្ចុប្បន្នក៏ដូចជាពេលទៅអនាគតខ្ញុំសូមឆ្លៀតយកឱកាសដ៏ថ្លៃថ្លានេះអំពាវនាវដល់អង្គពិធីទាំងមូលសូមបន្តគាំទ្រដោយឥតងាករេគោលនយោបាយនិងយុទ្ធសាស្ត្រនិងការដឹកនាំដ៏ត្រឹមត្រូវរបស់រដ្ឋាភិបាលសម្ដៅធានាបាននៅសន្តិភាពសេរីភាពសម្រាប់ធ្នាប់សង្គមនិងការអភិវឌ្ឍយូរអង្វែងតទៅសម្ដេចតេជោជាទីគោរពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតសម្ដេចឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកលោកស្រីនិងអង្គពិធីទាំងមូលជាទីមេត្រីខ្ញុំបាទសូមគោរពរាយការណ៍ជូនសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងអង្គពិធីមេត្តាជ្រាបថាអនុវត្តតាមការសម្រេចចិត្តដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់របស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រទេសជាណាចក្រកម្ពុជាកាលពីថ្ងៃទី10ធ្នូឆ្នាំ2022ដែលត្រូវបានលើកឡើងនៅក្នុងជំនួបរវាងសម្ដេចតេជោនិងឯកឧត្តមអេម៉ានូអែលម៉ាក្រុងប្រធានាធិបតីនៃសាធារណរដ្ឋបារាំងនៅទីក្រុងប៉ារីនៅក្នុងដំណើរទស្សនកិច្ចកាលពីថ្ងៃទី13ធ្នូឆ្នាំ2022វិមានរំលឹកដល់អ្នកដែលបានទទួលអនិច្ចកម្មក្នុងសង្គ្រាមលោកលើកទី1ពីឆ្នាំ1914ដល់ឆ្នាំ1918ត្រូវបានធ្វើពិធីក្រុងប៉ូលីសបញ្ចុះផ្សំศิលាសាងសង់ឡើងវិញនៅថ្ងៃទី25ខែមករាឆ្នាំ2023ក្រោមអធិបតីភាពរបស់ខ្ញុំបាទជាតំណាងដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់របស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាដោយមានវត្តមានឯកឧត្តមអូលវីយេប៊ិចរដ្ឋមន្ត្រីប្រតិភូអមរដ្ឋមន្ត្រីអឺរ៉ុបនិងកិច្ចការបរទេសនៃសាធារណរដ្ឋបារាំងនិងបានបញ្ចប់ការសាងសង់ទាំងស្រុងនៅថ្ងៃទី7ខែកក្កដាឆ្នាំ2023ដោយប្រើរយៈពេល163ថ្ងៃវិមាននេះត្រូវបានរចនាឡើងដោយឯកឧត្តមបណ្ឌិតស្ថាបត្យករលីរស្មីរដ្ឋលេខាធិការក្រសួងរៀបចំដែនដីនគររូបនីយកម្មនិងសំណង់តាមលំនាំដើមរបស់លោកប៉ូលឌីក្វាងជាងចម្លាក់បារាំងដែលជាម្ចាស់ស្នាដៃនៃវិមាននេះដោយមានកម្ពស់សរុប 12.3 ម៉ែត្រសាងឡើងពីបេតុងស្ពាន់និងថ្មក្រានីតនៅលើទីតាំងចាស់បែរមុខទៅរកទិសខាងកើតជាទិសដែលមានជ័យភូមិល្អដោយមានទន្លេស្ថិតនៅខាងមុខផងគ្រឿងប្រកបរបស់វិមាននេះមានដូចតទៅខឿនវិមានសាងពីបេតុងនិងថ្មក្រានីតមានរាងអត្តកោណទំហំ 12.2 ម៉ែត្រ
គុណនឹង 14.2 ម៉ែត្រកម្ពស់ 1.7 ម៉ែត្រដោយមានឆ្មាំតោសាងពីស្ពាន់កម្ពស់ពីខឿនទៅតាមជ្រុងនៃអនុទិសទាំង4ជើងកោសសាងពីបេតុងកម្ពស់ 3.20 ម៉ែត្រសម្រាប់ទ្រផ្នែកតួកណ្ដឹងលម្អដោយក្បាលដំរីសាងពីស្ពាន់ស្ថិតនៅតាមជ្រុងនៃអនុទិសទាំង4តួកណ្ដឹងសាងពីស្ពាន់កម្ពស់ 4.60 ម៉ែត្រលម្អដោយនាគទាំង4ស្ថិតនៅតាមអនុទិសទាំង4និងចម្លាក់មនុស្សដែលបានបន់ស្រន់ឲ្យទទួលបានជ័យជំនះក្នុងសង្គ្រាមនិងការមកទទួលអបអរស្វាគមន៍ដោយមានបុរសកាន់ឆ័ត្ររួតស្ត្រី3កូននិងកាយវិការផ្សេងគ្រាមានជ័យជំនះត្រឡប់ពីសង្គ្រាមនៅប្រទេសបារាំងវិញនៅលើតួកណ្ដឹងទៀតសោតក៏មានចម្លាក់ដំណាំកសិផលដូចជាពោតល្ងស្រូវដែលប្រជាជនខ្មែរខិតខំធ្វើដើម្បីបំពេញតម្រូវការរបស់បារាំងនៅលើតួកណ្ដឹងមានកម្ពស់រូបបដិមាមានទាហានខ្មែរបារាំងកម្ពស់ 2.8 ម៉ែត្រដោយដៃឆ្វេងទាហានបារាំងដាក់លើដៃស្មាទាហានខ្មែរដៃស្ដាំកាន់ស្លឹកឡូរីយេចំណែកដៃទាំងពីររបស់ទាហានខ្មែរលើកឡើងលើនៅកាន់ស្លឹកឡូរីយេជាស្លឹកឈើតំណាងឲ្យសន្តិភាពរូបបដិមាទាំងពីរនេះតំណាងឲ្យវីរភាពភាពក្លាហាននិងការលះបង់ខ្ពង់ខ្ពស់ដែលបានធ្វើឲ្យមានជ័យជំនះនៅឆ្នាំ 1918 នៅប្រទេសបារាំងនិងជានិមិត្តរូបនៃចំណងមិត្តភាពសាមគ្គីភាពនិងកិច្ចសហប្រតិការជាប្រវត្តិសាស្ត្រកម្ពុជាបារាំងក្រុមការងារបានរៀបចំផ្លាកព័ត៌មានដោយខាងក្រោមនៅទិសខាងកើតនៃមុខនៃវិមានកម្ពស់ផ្លាកព្រលឹងធ្វើពីថ្មភក់ដែលមានចរិតអក្សរភាសាខ្មែរនៅបារាំងឧទ្ទិសជូនវីរៈជនស្នេហាជាតិនៅទិសខាងត្បូងនៃទិសខាងលិចមានផ្ទាំងศิលាចារឹកឈ្មោះទាហានខ្មែរបារាំងចំនួន198 នាក់ដែលបានទទួលអនិច្ចកម្មក្នុងសង្គ្រាមលោកលើកទី1នៅឆ្នាំ 1914-1918 នៅទិសខាងជើងមានផ្ទាំងศิលាចារឹកស្ដីពីសព្ទាសង្ខេបនៃការសង់វិមានការសាងសង់ឡើងវិញនៅវិមាននេះពិតជាបានបង្ហាញនៃការយកចិត្តទុកដាក់របស់រដ្ឋាភិបាលក្នុងការការពារអភិរក្សនិងការស្ដារឡើងវិញនៅរតនភណ្ឌទីក្រុងរបស់រាជធានីភ្នំពេញដែលជារាជធានីក្រុងបេតិកភណ្ឌនិងជាទីក្រុងប្រវត្តិសាស្ត្រធំបំផុតរបស់ប្រជាណាចក្រកម្ពុជាការសាងសង់វិមាននេះឡើងវិញក៏បានបង្ហាញឲ្យឃើញជាការរស់នៅក្នុងសន្តិភាពពិតជាអាចបង្កើតបានធនធានមនុស្សជាស្ថាបត្យករជាជាងចម្លាក់និងជាអ្នកជំនាញផ្សេងៗដែលមានចំណេះដឹងនិងចំណេះធ្វើមានសមត្ថភាពសិក្សារចនានិងអភិរក្សសិល្បៈវប្បធម៌របស់ជាតិបានយ៉ាងល្អប្រសើរជាស្ដែងកូនខ្មែរអាចសាងសង់សំណង់ដែលត្រូវបានបំផ្លាញទាំងស្រុងមួយនេះឲ្យលេចជារូបរាងឡើងវិញតាមលំនាំដើមបានយ៉ាងល្អប្រសើរការសម្រេចសាងសង់វិមាននេះឡើងវិញក៏បង្កើតជារមណីយដ្ឋានមួយសម្រាប់ប្រារព្ធពិធីរំលឹកវិញ្ញាណក្ខន្ធរបស់យុទ្ធជនស្ម័គ្រចិត្តកម្ពុជាដែលបានចូលរួមច្បាំងជាមួយនឹងបារាំងក្នុងកំឡុងពេលសង្គ្រាមឡូផងនិងវិមានអនុស្សាវរីយ៍និងការថ្លែងអំណរគុណរបស់ភាគីបារាំងចំពោះប្រជាណាចក្រកម្ពុជាដែលបានបញ្ជូនកងជីវពលខ្មែរទៅជួយច្បាំងដល់ទឹកដីរបស់បារាំងនៅឆ្នាំ 1919
1918 ផងក្នុងនាមអង្គពិធីទាំងមូលខ្ញុំសូមយកឱកាសដ៏ថ្លៃថ្លានេះសម្ដែងនូវកតញ្ញូតាធម៌ដ៏ជ្រាលជ្រៅជាទីបំផុតនិងការគ្រប់គ្រងជាមួយនឹងភក្ដីភាពនិងភាពជឿជាក់ចំពោះការដឹកនាំប្រកបទៅដោយគតិបណ្ឌិតរបស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាដែលជាមគ្គុទ្ទេសក៍និងជាត្រីវិស័យរបស់យើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នានិងសូមប្រកាសជាអឡារឹកជាថ្មីម្ដងទៀតគ្រប់គ្រងសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែនបន្តធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាសម្រាប់នីតិកាលទី7ដើម្បីបន្តនិងអភិវឌ្ឍប្រទេសជាតិឲ្យកាន់តែសម្បូររុងរឿងជាទីបញ្ចប់ខ្ញុំបាទសូមបួងសួងដល់ទេវតាវសុសាសិទ្ធទាំងអស់នៅក្នុងលោកប្រោះព្រំនិងប្រសិទ្ធពរបវរមហាប្រសើរជូនសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីសម្ដេចគតិប្រិទ្ធប្រឌិតបុត្រាបុត្រីនិងចៅសូមមានសុខភាពល្អបរិបូរណ៍អាយុយឺនយូរកម្លាំងពលំមាំមួនបញ្ញាភ្លឺថ្លាដើម្បីបន្តដឹកនាំនាវាកម្ពុជានិងប្រជាជាតិខ្មែរឆ្ពោះទៅកាន់វិបុលភាពថែមទៀតខ្ញុំសូមជូនពរសម្ដេចឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកដស្រីព្រមទាំងក្រុមគូសាសូមទទួលបាននៅសេរីសួស្តីវិបុលសុខគ្រប់ប្រការកំបីគ្លៀងគ្លៀកឡើយសូមអរគុណ ខ្ញុំបាទមានកិត្តិយសសូមគោរពអញ្ជើញឯកឧត្តមសាក់ពើឡេឯកអគ្គរដ្ឋទូតនៃសាធារណរដ្ឋបារាំងប្រចាំព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាថ្លែងសន្ទរកថាសូមគោរពអញ្ជើញ Excellence Samdech Techo Hun Sen, Premier ministre du gouvernement royal du Cambodge. Excellence Tia Sopala, Vice-Premier ministre, ministre de l'aménagement du territoire, de l'urbanisme et de la construction. Excellences, Messieurs et Mesdames les ministres, parlementaires, ambassadeurs, représentants du corps diplomatique, chers invités. សូមគោរពសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាសូមគោរពឯកឧត្តមជាសុផារ៉ាឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងរៀបចំដែនដីនគររូបនីយកម្មនិងសំណង់សូមឯកឧត្តមលោកជំទាវរដ្ឋមន្ត្រីឯករដ្ឋទូតឯករាជ្យទូតនិងតំណាងអង្គទូតលោកស្រីជាទីមេត្រី Le 1er mars 1925 était inauguré en ce lieu même qui nous réunit ce matin un monument aux morts pour honorer la mémoire des 165 Cambodgiens et des 33 Français du Cambodge qui, par leur courage, leur sens du devoir et leur attachement à leur communauté de destin, périrent lors de la Première Guerre mondiale. Cette inauguration se tint en grande pompe devant des centaines de Cambodgiens venus de tout le pays et de Français, en présence de Sa Majesté le roi Sisovat, qui, bien qu'âgé, avait tenu à honorer cette cérémonie de sa présence. Ainsi, par ce geste, le Cambodge rejoignait dans son honneur aux morts de la Grande Guerre les 36 000 villes et villages de France qui, dans un commun élan, érigèrent dans les années qui suivirent l'armistice du 11 novembre 1918 des monuments aux 1 400 000 soldats morts pour honorer leur mémoire plus que pour célébrer la victoire sur l'ennemi. កាលពីថ្ងៃទី1ខែមីនាឆ្នាំ1925នៅទីនេះមានពិធីសម្ពោធវិមានរំលឹកដល់ជនជាតិកម្ពុជាចំនួន150នាក់និងជនជាតិបារាំងចំនួន33នាក់នៅកម្ពុជាដែលបានបាត់បង់ជីវិតក្នុងសង្គ្រាមលោកលើកទី1ដោយសេចក្តីអង្អាចក្លាហានជាមួយស្មារតីបំពេញភារកិច្ចនិងការប្រកាន់ខ្ជាប់នៅជោគវាសនារួមពិធីសម្ពោធខាងលើបានប្រព្រឹត្តទៅយ៉ាងឱឡារិកនៅចំពោះមុខប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាជាច្រើនរយនាក់និងជនជាតិបារាំងមកពីគ្រប់ទិសទីនៅកម្ពុជាក្រោមព្រះរាជាធិបតីដ៏ពងខ្ពស់របស់ព្រះមហាក្សត្រព្រះបាទស៊ីសុវត្ថិដែលបានផ្ដល់ព្រះរាជកិត្តិយសយាងចូលរួមទោះបីជាព្រះអង្គមានព្រះជន្មាយុច្រើនក្តី
តាមរយៈការសម្ពោធខាងលើប្រទេសកម្ពុជាបានចូលរួមរំលឹកដល់អ្នកដែលបានបាត់បង់ជីវិតក្នុងសង្គ្រាមលោកលើកទី1ជាមួយបណ្ដាក្រុងនិងភូមិបារាំងចំនួន 36,000 ដែលក្នុងជំហររួមគ្នាក្រោយការបញ្ចប់សង្គ្រាមថ្ងៃទី11ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ1918បានសាងសង់វិមានដើម្បីឧទ្ទិសដល់ទាហានចំនួន 1,400,000 នាក់ដែលបានបាត់បង់ជីវិតជាជាងដើម្បីអបអរជ័យជំនះលើសត្រូវ Ce monument, que les Cambodgiens appelaient du nom de Rupi, pour marquer leur affection aux deux soldats qui le coiffent, le Cambodgien et le Français, qui ensemble rentrent au pays, fut détruit par les fanatiques Khmer Rouges lors de leur prise de Phnom Penh, qui allaient plonger le pays dans la tragédie indicible que l'on sait. Comme si pour excuser à l'avance leurs crimes effroyables, il leur fallait effacer la mémoire de ceux qui périrent par le feu. Quelques fragments de ce monument survécurent et trouvèrent refuge par je ne sais quel détour et hasard dans les jardins du musée national, 2 têtes d'éléphants notamment qui tentèrent de trouver le repos dans ce lieu empli de la sérénité de la statuaire angkorienne et qui retrouvent aujourd'hui leur refuge originel. ប្រជាជនកម្ពុជាហៅវិមាននេះថារូពីដើម្បីបង្ហាញនូវសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ពួកគេចំពោះទាហានទាំងពីររូបនៅលើកំពូលវិមានគឺទាហានខ្មែរម្នាក់និងទាហានបារាំងម្នាក់ដែលវិលត្រឡប់មកប្រទេសកម្ពុជាវិញជាមួយគ្នាវិមាននេះត្រូវបានកំទេចដោយពួកខ្មែរក្រហមនៅពេលដែលពួកគេចូលកាន់កាប់ទីក្រុងភ្នំពេញដែលធ្វើឲ្យប្រទេសកម្ពុជាធ្លាក់ទៅក្នុងសោកនាដកម្មមិនអាចពណ៌នាបានហាក់ដូចជាដើម្បីផ្ដល់ភាពត្រឹមត្រូវជាមុនដល់អំពើឧក្រិដ្ឋដ៏គួរឲ្យខ្លាចរបស់គេខ្មែរក្រហមបានលុបចោលនៅការចងចាំអំពីអ្នកដែលបានបាត់បង់ជីវិតបំណែកមួយចំនួនបានរួចផុតពីការបំផ្លាញរបស់ខ្មែរក្រហមហើយត្រូវបានយកទៅរក្សាទុកនៅក្នុងសួននៃសារមន្ទីរជាតិដោយខ្ញុំមិនដឹងថាបំណែកទាំងនោះមានពណ៌សំណាងត្រូវបានយកទៅរក្សាទុកនៅទីនោះដោយរបៀបណាទេជាពិសេសក្បាលដំរី2ដែលព្យាយាមស្វែងរកទីជម្រកនៅក្នុងឧទ្យានមុខស្ថានទូតបារាំងដែលពោពេញដោយភាពស្ងប់សុខដោយបដិមាអង្គរពេលនេះត្រូវបានត្រឡប់មកទីតាំងដើមរបស់ខ្លួនវិញហើយ Vous avez, Samdech Techo Hun Sen, décidé de reconstruire à l'identique et là où il fut installé en 1925, le Roupi, comme vous l'aviez annoncé lors de votre rencontre avec le président de la République française Emmanuel Macron à Paris en décembre dernier. Par ce geste, autant symbolique qu'inattendu, vous exprimez la profonde amitié qui lie le royaume du Cambodge à la France depuis 160 ans. Je tiens à féliciter son Excellence l'Irasmé, qui a supervisé les travaux, ainsi que les artisans et ouvriers cambodgiens, et notamment le sculpteur Orn Ravi, qui ont su redonner vie aux gestes artistiques et inspirés du sculpteur Paul Ducoing. Grâce aux heureuses surprises de l'histoire, suite à l'accession du royaume du Cambodge à l'indépendance, dont on fêtera le 70e anniversaire le 9 novembre prochain, et grâce aux gestes généreux de feu Sa Majesté le roi Sihanouk, qui offrit en 1958 un vaste terrain pour accueillir l'ambassade de France, il se trouve que c'est aujourd'hui, face à celle-ci, que trônera désormais ce monument aux morts ressuscité. សម្រាប់ដែលជួនយករដ្ឋមន្ត្រីបានសម្រេចសាងសង់វិមាននេះឡើងវិញឲ្យដូចបេះបិទទៅនឹងវិមានកាលពីឆ្នាំ1925ដោយអ្វីដែលសម្ដេចបានជម្រាបប្រាប់លោកប្រធានាធិបតីអេម៉ានូអែលម៉ាក្រុងក្នុងអំឡុងនៃជំនួបរបស់សម្ដេចជាមួយប្រធានាធិបតីបារាំងនៅទីក្រុងប៉ារីកាលពីខែធ្នូកន្លងទៅតាមរយៈកាយវិការប្រកបដោយអត្ថន័យនិងមិនបានរំពឹងទុកនេះសម្ដេចដែលជួនយករដ្ឋមន្ត្រីបានបង្ហាញឲ្យឃើញនូវមិត្តភាពដ៏ជ្រាលជ្រៅដែលផ្សារភ្ជាប់កម្ពុជាជាមួយបារាំងអស់រយៈពេល160ឆ្នាំមកហើយខ្ញុំសូមកោតសរសើរឯអាដាមលីរស្មីដែលបានដឹកនាំការងារសាងសង់ក៏ដូចជាសិប្បករនិងកម្មករកម្ពុជាជាពិសេសជាងចម្លាក់អនរាវីដែលបានផ្ដល់ភាពរស់រវើកឡើងវិញដល់រូបចម្លាក់នេះដោយយកលំនាំតាមស្នាដៃរបស់ជាងចម្លាក់បារាំងប៉ូលឌីគួងតាមរយៈភាពចៃដន្យប្រកបដោយភ័ព្វសំណាងផ្នែកប្រវត្តិសាស្ត្របន្ទាប់ពីប្រជាជាតិកម្ពុជាទទួលបានឯករាជ្យដែលយើងនឹងប្រារព្ធខួប70ឆ្នាំនៅថ្ងៃទី9ខែវិច្ឆិកាខាងមុខតាមរយៈបរិយាកាយវិការដ៏សប្បុរសរបស់ព្រះបាទនរោត្តមសីហនុកាលពីឆ្នាំ1953ដែលព្រះអង្គបានព្រះរាជទានដីដ៏ធំសម្រាប់សាងសង់ស្ថានទូតបារាំងទើបធ្វើឲ្យវិមានដែលត្រូវបានសាងសង់ឡើងវិញក្នុងថ្ងៃនេះមានទីតាំងស្ថិតនៅចំពីមុខស្ថានទូតបារាំង C'est un monument historique et emblématique de la ville qui est donc aujourd'hui rendu aux Phnom Penhois. Mais au-delà du monument s'affirme la volonté de ne pas oublier, de ne pas effacer la mémoire, pas plus que l'histoire de ce que fut une tragédie pour l'humanité. À la folie Khmer Rouge de vouloir faire table rase du passé, répond par la reconstruction de ce monument aux morts aujourd'hui notre devoir commun de ne jamais oublier
ce que fut et demeure l'horreur de la guerre. វិមាននេះជាវិមានប្រវត្តិសាស្ត្រប្រកបដោយអត្ថន័យរបស់រាជធានីភ្នំពេញដែលថ្ងៃនេះត្រូវបានប្រគល់សារជាថ្មីជូនដល់អ្នកភ្នំពេញវិញហើយវាបង្ហាញពីឆន្ទៈក្នុងការមិនបំភ្លេចនិងមិនលុបបំបាត់ចោលការចងចាំអតីតកាលនិងការចងចាំប្រវត្តិសាស្ត្រដ៏សោកនាដកម្មមួយរបស់មនុស្សជាតិជាការឆ្លើយតបទៅនឹងភាពឈួតលីលារបស់ខ្មែរក្រហមដែលចង់លុបបំបាត់អតីតកាលយើងសាងសង់ឡើងវិញនៅវិមានរំលឹកដល់អ្នកទទួលអនិច្ចកម្មក្នុងសង្គ្រាមលោកលើកទី1ដែលជាករណីកិច្ចរួមរបស់យើងក្នុងការចងចាំជានិច្ចនៅអ្វីដែលធ្លាប់ជានិងនៅតែជាភាពគួរឲ្យសោកខ្ពើមនៃសង្គ្រាម Car n'oublions jamais ces chiffres terrifiants derrière lesquels se cachent autant de destins brisés. La Première Guerre mondiale, ce furent au total 10 millions de morts, 18 millions si l'on compte les pertes civiles, dont 1 700 000 côté français. La présence aujourd'hui des ambassadeurs et représentants des pays alliés, la présence de son Excellence l'ambassadeur d'Allemagne, pays dont la France est aujourd'hui si proche, témoigne du désastre commun que nous avons vécu. Ces chiffres ne doivent pas devenir des abstractions, et le monument aux morts que nous inaugurons aujourd'hui porte le nom et la mémoire de chacun des 198 hommes qui méritent notre souvenir. យើងមិនត្រូវបំភ្លេចនោះទេពីតួលេខគួរឲ្យតក់ស្លុតដែលនៅពីក្រោយនោះមានលាក់បាំងនៅជោគវាសនាខ្ទេចខ្ទាំជាច្រើនសង្គ្រាមលោកលើកទី1បានបណ្ដាលឲ្យមនុស្សបាត់បង់ជីវិតសរុបចំនួន10លាននាក់ឬ18លាននាក់បើយើងរាប់ទាំងជនស៊ីវិលផងក្នុងនោះប្រទេសបារាំងមានអ្នកបាត់បង់ជីវិត1លាន7សែននាក់វត្តមានរបស់ឯកអគ្គរដ្ឋទូតនិងតំណាងប្រទេសសម្ព័ន្ធមិត្តនៅថ្ងៃនេះនិងវត្តមានរបស់ឯកឧត្តមឯកអគ្គរដ្ឋទូតនៃប្រទេសអាល្លឺម៉ង់ដែលបច្ចុប្បន្នបារាំងមានទំនាក់ទំនងយ៉ាងជិតស្និទ្ធជាមួយឆ្លុះបញ្ចាំងឲ្យឃើញនូវមហន្តរាយរួមដែលយើងទាំងអស់គ្នាបានជួបប្រទះតួលេខទាំងនេះមិនត្រូវបំភ្លេចចោលឡើយហើយវាមានរំលឹកដល់អ្នកស្លាប់ដែលយើងសម្ពោធនៅថ្ងៃនេះមានចាឈ្មោះនៅឧទ្ទិសដល់មនុស្សទាំង184នាក់ដែលយើងត្រូវតែចងចាំ Samdech Techo Hun Sen, nos deux pays partagent l'horreur de la guerre pour l'avoir trop longtemps vécue comme un destin obligé. La Première Guerre mondiale devait être la der des der, la dernière des guerres. Ce ne fut malheureusement pas le cas. Le royaume du Cambodge a payé pour sa part le lourd tribut que l'on sait. Au pied de ce monument ce matin, ayons une pensée pour nos morts, mais aussi pour tous ceux qui aujourd'hui encore sont victimes du fléau de la guerre. J'aurai pour ma part, en ce jour solennel, une pensée pour les soldats et civils ukrainiens honteusement et si violemment agressés et tués par le régime de Moscou, mais aussi pour ces jeunes soldats russes si injustement, délibérément et massivement envoyés à la mort. សម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីជាទីគោរពប្រទេសយើងទាំងពីរបានជួបប្រទះនៅភាពសោកសង្រេងនៃសង្គ្រាមក្នុងរយៈពេលដ៏យូរដោយវាសនាកំណត់សង្គ្រាមលោកលើកទី1គួរតែជាសង្គ្រាមចុងក្រោយតែជាអកុសលវាមិនដូច្នោះទេកម្ពុជាបានទទួលរងនឹងការខូចខាតយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរដោយសារសង្គ្រាមនៅក្បែរខឿនវិមាននាព្រឹកនេះយើងសូមយើងនឹកទៅដល់យុទ្ធជនដែលបានពលីជីវិតព្រមទាំងមនុស្សទាំងឡាយដែលបច្ចុប្បន្នកំពុងតែរងគ្រោះពីមហន្តរាយនៃសង្គ្រាមចំពោះខ្ញុំក្នុងថ្ងៃមហោលរឹកនេះខ្ញុំនឹកទៅដល់ទាហាននិងប្រជាជនស៊ីវិលអ៊ុយក្រែនដែលត្រូវបានឈ្លានពាននិងសម្លាប់យ៉ាងព្រៃផ្សៃនិងគួរឲ្យខ្មាស់អៀនដោយរបបក្រុងមូស្គូហើយខ្ញុំក៏នឹកផងដែរដល់ទាហានវ័យក្មេងរុស្ស៊ីជាច្រើនអ្នកដែលត្រូវបានបញ្ជូនឲ្យទៅស្លាប់យ៉ាងអយុត្តិធម៌និងគ្មានហេតុផល Samdech Techo Hun Sen, Excellence Chia Sopara, permettez-moi au nom du président de la République française, qui plus est en ce jour de fête nationale, de vous remercier pour avoir pris l'initiative de reconstruire le roupie, qui est non seulement un symbole de l'amitié entre nos deux peuples, mais aussi un message universel de paix et de tolérance. Et pour conclure, je citerai ces vers du poète français Aragon, « Et déjà la pierre pense où s'inscrit votre nom, et déjà vous n'êtes plus qu'un mot d'or sur nos places, et déjà le souvenir de vos amours s'efface, et déjà vous n'êtes plus que pour avoir péri. » សម្ដេចតេជោហ៊ុនសែនជាទីគោរពអាយដាមឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីជាសុផារ៉ាក្នុងនាមប្រធានាធិបតីនៃសាធារណរដ្ឋបារាំងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតថ្លែងអំណរគុណសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងអាយដាមឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីដែលបានព្រួយផ្ដាំគំនិតសាងសង់វិមានរូបពីរនេះឡើងវិញដែលមិនត្រឹមតែជានិមិត្តរូបនៃភាពមិត្តភាពរវាងប្រជាពលរដ្ឋនៃប្រទេសយើងទាំងពីរប៉ុណ្ណោះទេថែមជាសារសកលមួយនៃសន្តិភាពនិងភាពអត់ឱនឲ្យគ្នាជាទីបញ្ចប់ខ្ញុំសូមលើកឡើងនៅកំណាព្យរបស់កវីបារាំងអារ៉ាហ្គុងតាក់ទងនឹងវិមានឧទ្ទិសដល់អ្នកបាត់បង់ជីវិតដូចខាងក្រោមឈ្មោះអ្នកនឹងត្រូវរក្សាទុកលើផ្ទាំងសិលាឈ្មោះអ្នកថ្លៃលើសពាក្យពេចន៍មាសដែលត្រូវបានចារលត់បាត់ទៅអនុស្សាវរីយ៍នៃក្តីស្នេហាការពលីរបស់អ្នកត្រូវបានចាំទុកក្នុងចិន្តា Vive le royaume du Cambodge, vive la France et vive l'amitié franco-cambodgienne. Je vous remercie.
ជ័យយោប្រទេសជាណាចក្រកម្ពុជាជ័យយោប្រទេសបារាំងជ័យយោមិត្តភាពបារាំងកម្ពុជាសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះការយកចិត្តទុកដាក់ស្ដាប់របស់អាយដាមសម្ដេចទ្រង់អាយដាមលោកជំទាវលោកខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាតដោយសេចក្តីគោរពដ៏ពងពោះបំផុតសូមគោរពអញ្ជើញសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីដៃជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្លែងសន្ទរកថានិងប្រសាសន៍សម្ដេចសំណាលសូមគោរពអញ្ជើញអាដាមសាពេលេអគ្គរដ្ឋទូតនៃសាធារណរដ្ឋបារាំងប្រចាំប្រជាណាចក្រកម្ពុជាសម្ដេចអាយដាមលោកជំទាវអស់លោកស្រីបងប្អូនជនរួមជាតិថ្ងៃនេះខ្ញុំមានសេចក្តីរីករាយជាអនេកដែលបានមកចូលរួមពិធីសម្ពោធវិមានរំលឹកដល់អ្នកដែលទទួលអនិច្ចកម្មក្នុងសង្គ្រាមលោកលើកទី1កាលពីឆ្នាំ1914ដល់ឆ្នាំ1918ដែលខ្ញុំបានប្រកាសជាសាធារណៈអំពីការសម្រេចចិត្តសាងសង់វិមាននេះឡើងក្នុងសន្និសីទសារព័ត៌មានរួមគ្នាមួយនៅវិមានអេលីសេជាមួយអេដាមអេម៉ានូអែលម៉ាក្រុងប្រធានាធិបតីនៃសាធារណរដ្ឋបារាំងក្នុងដំណើរទស្សនកិច្ចរបស់ខ្ញុំកាលពីថ្ងៃទី13ខែធ្នូឆ្នាំ2022ដើម្បីបង្ហាញនៅសាមគ្គីភាពមិត្តភាពកិច្ចសហប្រតិបត្តិការជាប្រវត្តិសាស្ត្ររវាងប្រទេសយើងទាំងពីរបារាំងកម្ពុជាការសម្ពោធនៅវិមាននេះធ្វើឡើងចំថ្ងៃនៃបុណ្យជាតិបារាំងដែលរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានិងប្រជាជនកម្ពុជាសូមចូលរួមអបអរសាទរខ្ញុំសូមចូលឱកាសនេះថ្លែងអំណរគុណអាយដាមឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីជាសភារារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងរៀបចំដែនដីនគររូបនីយកម្មនិងសំណង់ដែលបានស្នើមកខ្ញុំដើម្បីសាងសង់វិមាននេះឡើងវិញនៅលើទីតាំងដដែលដែលយកតាមលំនាំដើមរបស់លោកពលដោយគួងដែលជាអ្នករចនាវិមាននេះកាលពីឆ្នាំ1925ការសាងសង់វិមាននេះធ្វើឲ្យរាជធានីភ្នំពេញដែលជាមជ្ឈមណ្ឌលនយោបាយសេដ្ឋកិច្ចនិងវប្បធម៌នៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាដែលមានវ័យចំណាស់589ឆ្នាំមកហើយនោះក្លាយជារាជធានីប្រវត្តិសាស្ត្រប្រកបដោយមោទនភាពជាមួយនិងបេតិកភណ្ឌវប្បធម៌ដ៏គួរឲ្យចងចាំសម្រាប់មនុស្សគ្រប់ចំណោមជាការពិតប្រជាជាតិខ្មែរមានប្រវត្តិយូរលង់និងមានកិច្ចសហប្រតិបត្តិការជិតស្និទ្ធរវាងបារាំងនិងខ្មែរតាមរយៈកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងនិងការយកចិត្តទុកដាក់របស់បារាំងលើវិស័យចំនួន5គឺតបជើងទឹកតបជើងគូរដ្ឋបាលការទូតនិងបញ្ញវន្តសាមគ្គីភាពបារាំងខ្មែរកាន់តែរីកចម្រើនជាមួយនឹងការជួយគ្នាទៅវិញទៅមកពិសេសក្នុងអំឡុងសង្គ្រាមលោកលើកទី1ឆ្នាំ1914នៅដើមឆ្នាំ1916រាជការបារាំងបានអំពាវនាវរកអ្នកស្ម័គ្រចិត្តខ្មែរដើម្បីចូលរួមជាមួយកងទ័ពបារាំងធ្វើសង្គ្រាមប្រឆាំងពួកអាល្លឺម៉ង់ហើយបានចេញជាពរិទ្ធប្រកាសជាច្រើនដែលបានបិទផ្សាយនៅគ្រប់ភូមិស្រុកក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក្នុងដំណើរការជ្រើសរើសអ្នកស្ម័គ្រចិត្តប្រយុទ្ធនៅក្នុងសង្គ្រាមបារាំងអាល្លឺម៉ង់ព្រះសង្ឃខ្មែរក៏បាននិមន្តចូលរួមផងដែរចំណែកព្រះមហាក្សត្រខ្មែរព្រះបាទស៊ីសុវត្ថិព្រះអង្គបានយាងទៅជ្រើសរើសអ្នកស្ម័គ្រចិត្តជាទាហានប្រយុទ្ធនិងទាហានជាងចំនួន2លើកបានចំនួន516នាក់ចេញពីខេត្តព្រៃវែងខេត្តបោកភ្នំខេត្តពីរាំងខេត្តស៊ីសូកណ្ដាលខេត្តវាអែមខេត្តរំដួលខេត្តស្វាយទាបនិងខេត្តរមៀហែងព្រះបាទព្រះស៊ីសុវត្ថិព្រះអង្គបានបញ្ជូនអ្នកអង្គម្ចាស់
មួយចំនួនទៅច្បាំងនៅប្រទេសបារាំងពេលនោះមានតែអង្គម្ចាស់2អង្គបានសុគតនៅក្នុងសង្គ្រាមហើយបានបង្កើតជាកម្លាំងចលករធ្វើឲ្យប្រជាជនខ្មែរច្រើនអ្នកបានយកតម្រាប់តាមព្រះអង្គដោយស្ម័គ្រចិត្តចូលរួមធ្វើទាហានប្រយុទ្ធនិងទាហានជាតិក្នុងសង្គ្រាមនោះផងដែរស្មារតីនៃកិច្ចសហប្រតិបត្តិការបារាំងខ្មែរនាពេលនោះកាន់តែសិទ្ធិមូលកម្ពុជាបានខិតខំបង្កើនផលស្រូវពោតល្ងនិងភោគផលកសិផលផ្សេងទៀតដើម្បីបញ្ជូនទៅជួយឧបត្ថម្ភប្រទេសបារាំងដែលកំពុងត្រូវការស្បៀងអាហារជាបន្តក្នុងសង្គ្រាម50ខែរវាងបារាំងនិងអាល្លឺម៉ង់សម្ដេចឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកស្រីឥទ្ធិពលនៃសុខសន្តិភាពបានធ្វើឲ្យរាជរដ្ឋាភិបាលសម្រេចបានសមិទ្ធផលថ្មីជាច្រើនគួរជាទីមោទនៈជាពិសេសការធានាបានបូរណភាពទឹកដីស្ថិរភាពនយោបាយនិងសន្តិភាពសង្គមការរៀបចំការបោះឆ្នោតជ្រើសរើសក្រុមប្រឹក្សាគុំសង្កាត់តាមបែបប្រជាធិបតេយ្យតាមរយៈការអនុវត្តនយោបាយការបរទេសឯករាជ្យផ្អែកលើច្បាប់និងការរៀបចំកិច្ចប្រជុំកំពូលអាស៊ានលើកទី40និង41និងកិច្ចប្រជុំពាក់ព័ន្ធនានាក្នុងឋានៈកម្ពុជាជាប្រធានអាស៊ានពេលកន្លងទៅថ្មីនេះកម្ពុជាបានធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះនៃព្រឹត្តិការណ៍កីឡាអាស៊ីអាគ្នេយ៍លើកទី32និងកីឡាអាស៊ានប៉ារ៉ាហ្គេមលើកទី12ប្រកបដោយជោគជ័យដល់ត្រចះត្រចង់ដោយបានផ្សព្វផ្សាយព្រឹត្តិការណ៍ដ៏អស្ចារ្យនេះនៅទូទាំងតំបន់និងពិភពលោកជាពិសេសបង្ហាញអំពីសក្តានុពលនិងកិត្យានុភាពកម្ពុជាក្នុងការរៀបចំពិធីជាលក្ខណៈអន្តរជាតិបានពេញលេញប្រកបដោយធម៌ពលនិងមានសុវត្ថិភាពនៅក្នុងបរិយាកាសកីឡារស់ក្នុងសន្តិភាពដើម្បីទាំងអស់គ្នាហើយទាំងអស់គ្នាដើម្បីសន្តិភាពជាងនេះទៀតរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបានខិតខំអភិវឌ្ឍសង្គមសេដ្ឋកិច្ចលើគ្រប់វិស័យជាពិសេសហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធនៅទូទាំងប្រទេសក្នុងនោះបណ្ដាញផ្លូវក្រុងសួននិងសម្ដង់សាធារណៈរួមមានសំណង់បេតិកភណ្ឌសំណង់ប្រវត្តិសាស្ត្រនិងទីតាំងបុរាណនានាដែលបានរំលេចនៅវប្បធម៌ប្រពៃណីនិងអរិយធម៌ជាមួយនឹងការការពារអភិរក្សនិងការស្ថាបនាឡើងវិញនៅរូបសំណាកបដិមាឬសំណង់បេតិកភណ្ឌវប្បធម៌នៅតាមសួននិងទីតាំងសាធារណៈដោយឡែកពេលនេះរាជរដ្ឋាភិបាលសម្រេចបានការសាងសង់ឡើងវិញវាមានរំលឹកដល់អ្នកដែលទទួលអនិច្ចកម្មក្នុងសង្គ្រាមលោកលើកទី1ពីឆ្នាំ1914ដល់ឆ្នាំ1918ដែលបានសាងសង់ដោយអាណាព្យាបាលបារាំងកាលពីឆ្នាំ1925នៅសួនមុខស្ថានទូតសាធារណរដ្ឋបារាំងក្នុងរាជធានីភ្នំពេញហើយដែលស្ថាបត្យកម្មនេះត្រូវបានបំផ្លាញចោលដោយរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនៅក្នុងអំឡុងឆ្នាំ1975ជាមួយនេះការសម្ពោធវិមានរំលឹកវិញ្ញាណក្ខន្ធយុទ្ធជនស្ម័គ្រចិត្តខ្មែរនិងបារាំងទាំង198នាក់ដែលបានពលីជីវិតនៅក្នុងសង្គ្រាមលោកចន្លោះ1916ដល់1918គឺជាការដាស់តឿនកុលបុត្រខ្មែរដែលជាទំពាំងស្នងរស័យគ្រប់រូបឲ្យស្គាល់តម្លៃនៃសន្តិភាពដែលជាគុណតម្លៃសកលនៃមនុស្សជាតិហើយត្រូវចូលរួមទាំងអស់គ្នាដើម្បីទប់ស្កាត់នៅគ្រប់អបាយកលដែលបង្កឲ្យមានសង្គ្រាមនិងអស្ថិរភាពសង្គមជាពិសេសត្រូវសាមគ្គីគ្នាថែរក្សាសន្តិភាពនេះឲ្យស្ថិតស្ថេរយូរអង្វែងច្រើនជំនាន់តរៀងទៅដើម្បីភាពរីកចម្រើនរុងរឿងនៃប្រទេសជាតិយើងក្នុងនាមរាជរដ្ឋាភិបាលខ្ញុំសូមប្រគល់សមិទ្ធផលថ្មីដ៏មានអត្ថន័យនេះជូនរដ្ឋបាលរាជធានីភ្នំពេញដើម្បីគ្រប់គ្រង
និងថែរក្សាហើយវិមាននេះនឹងបង្កើននូវសោភ័ណភាពនិងបរិស្ថានទីក្រុងល្អជូនប្រជាពលរដ្ឋនិងទេសចរជាតិនិងអន្តរជាតិនៅរាជធានីភ្នំពេញជាមួយនេះខ្ញុំក៏បានផ្ដល់ការអនុញ្ញាតជូនស្ថានអគ្គរដ្ឋទូតនៃសាធារណរដ្ឋបារាំងទុកជាប្រយោជន៍ក្នុងការប្រើប្រាស់វិមាននេះដើម្បីរៀបចំពិធីរំលឹកខួបអនុស្សាវរីយ៍ថ្ងៃបញ្ចប់សង្គ្រាមលោកលើកទី1និងពិធីផ្សេងទៀតផងដែរសង្ឃឹមថាអាដាមហ្សាវេលេនឹងជួយទាក់ទាញទេសចររបស់បារាំងហើយឲ្យពួកគេមកកាន់ទីនេះដើម្បីដាក់ផ្កាគោរពនៅវិញ្ញាណក្ខន្ធអ្នកដែលបានបូជាជីវិតកាលពីសង្គ្រាមលោកលើកទី1ហើយនេះគឺជាចំណុចល្អនៃទំនាក់ទំនងរបស់យើងដែលជាផ្នែកមួយនៃទំនាក់ទំនងរវាងប្រជាជននិងប្រជាជនមុននឹងបញ្ចប់ខ្ញុំសូមយកឱកាសនេះអំពាវនាវបងប្អូនជនរួមជាតិសូមអញ្ជើញទៅបោះឆ្នោតឲ្យបានគ្រប់គ្នានៅថ្ងៃអាទិត្យទី23កក្កដាខាងមុខនេះដើម្បីជ្រើសរើសគណៈបកនយោបាយនិងមេដឹកនាំប្រទេសដែលបងប្អូនស្រឡាញ់ពេញចិត្តនិងជឿជាក់ថាពិតជាគណៈបកដែលដឹកនាំធ្វើឲ្យប្រជាជនរស់នៅក្នុងសុខសន្តិភាពសុខដុមរមនាគ្រប់ជាតិសាសន៍មានការអភិវឌ្ឍលើគ្រប់វិស័យជាមួយនឹងភាពសម្បូរសប្បាយរុងរឿងជូនប្រទេសជាតិនិងប្រជាជនទាំងបច្ចុប្បន្ននិងទៅអនាគតជាទីបញ្ចប់ជាមួយនឹងការប្រកាសឲ្យប្រើប្រាស់ជាផ្លូវការនៅវិមានរំលឹកដល់អ្នកដែលទទួលអនិច្ចកម្មក្នុងសង្គ្រាមលោកលើកទី1ពីឆ្នាំ1914ដល់ឆ្នាំ1918ខ្ញុំសូមជូនពរសម្ដេចឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកស្រីសូមទទួលបាននៅពុទ្ធពរនិងពរទាំង5ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈនិងបដិភេណៈកុំបីគ្រីបទាំងឡាយសូមអរគុណពិធីសម្ពោធវិមានរលឹកដល់អ្នកដែលទទួលអនិច្ចកម្មក្នុងសង្គ្រាមលោកលើកទី1នាពេលនេះបានដល់ទីបញ្ចប់ដោយជោគជ័យខ្ញុំសូមគោរពអញ្ជើញសម្ដេចឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកស្រីមេត្តាក្រោកឈរឡើងដើម្បីជូនដំណើរនិវត្តន៍របស់សម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីខ្ញុំសូមប្រកាសបិទកម្មវិធីចាប់ពីពេលនេះតទៅសូមអរគុណ On Friday morning, July 14, 2023, Prime Minister has just inaugurated the new monument in front of the French Embassy. And we're going to cross over to Swayat at the moment and just give us a little bit of a speech of what's happening. Swayat. Yep. So the Prime Minister Hun Sen and the French Ambassador of Cambodia, Jacques Pillay, inaugurated a memorial to the victims of World War I from the 1914 to 1918. The monument of the victims of World War I is located in front of the French Embassy in Cambodia, Phnom Penh, in Phnom Penh. The monument was built and inaugurated on March 1st, 1925 in commemoration of the Cambodian and French soldiers who lost their lives in World War I, as well as the joint struggle between Cambodian soldiers and France in conquest of Germany. In 1975, the monument commemorating those who died in World War I was bombed by the Khmer Rouge, leaving only a few fragments preserved, such as elephant heads, lions, dragons and bells, which were displayed as the Phnom Penh National Museum. At the request of the Prime Minister Hun Sen and the Deputy Prime Minister Chir Sapara,
Minister of Land Management, Urban Planning and Construction, the monument to the victims of World War I was allowed to be rebuilt. This announcement was made during a joint press conference with the French President Emmanuel Macron at the Élysée Palace in December 13, 2022, on the occasion of the Prime Minister Hun Sen's official visit to Paris. The reconstruction of the monument was carried out by Dr. Rexmay, Secretary of State of the Ministry of Land Management, Urban Planning and Construction, in collaboration with the Ministry of Culture and Fine Arts at the Phnom Penh Capital Administration. The monument was built in style of Paul Dulce. Dr. Lee Rexmay, an architect, stated that the monument commemorating those who died in World War I is a contemporary architecture that incorporates many traditional Khmer architectural concepts from the Angkorian period and the post-Angkorian period. So we're just about to cross over to Srewat to just find out a little bit what the Prime Minister and the Ambassador of France spoke about. Good morning again, Srewat. Good morning, Anthony. Yeah, just can you tell us a little bit what the Prime Minister and the French Ambassador spoke about today? Yeah, this today is I think it's a short event that the Prime Minister of Cambodia preside of this inauguration of the new monument that was remind all of the sacrifice of the Cambodia and France force on the World War I. The ambassador of the France has talked about the relation between Cambodia and France during the France have the really struggle time on the World War I, and thanks to Cambodia that send the force to join with the France force to fighting against Germany in World War I, and especially there are many Cambodian troops that sent to France in fighting in World War I. And according to the Prime Minister, have a total number of the Cambodia that was sent to the World War I to join with France force is about 519 people. Okay, yep. In them, they have two like the Prince of Cambodia have joined the force in the force as well, and he was dead during in the war. So this make the Cambodian people wanted to join with this war to fighting in the World War I too. And that's why we can see that many people, Cambodian people, were joining in this World War I, and this monument was established, was created in 1925 to singing and also to show the cooperation between Cambodia and France, and the help from the Cambodians to France as well. You know, when the France during the war in the World War I, the Cambodia was the one country that provide the food, the supplies to France as well. So this is the show the relation of these two countries, and France ambassador really thanks to the Cambodian people for this joining effort with the country in the World War I. And the Prime Minister of Cambodia have talked that this is if we take a look back to the year of the World War I, the world is not stable, and right now we can see the world is ongoing well. Even there are some war occurs in some place in the world as well. But we're talking about Cambodia. Cambodia is right now full of peace, and he asked all the people to join with the government to keeping this peace for the stable and also the development in the country as well. The Prime Minister has talked about the about the history, about the time that he met with the France President Emmanuel Macron in 2022, and he have announced to recreate this monument in during the press conference with the
France ambassador, France president. And so after that, this monument was established, and it's took about 10 months to create it back. So the Prime Minister have asked telling that this is show the relation between Cambodia and France, and also ask the ambassador of France to call to help, and also to telling the French people that they want to do the tourism in Cambodia. They can visit to this place to show their gratitude to all of the people who sacrificed their life for the World War I, and so the relation between the Cambodia and France as well. Excellent, thank you very much. It seems like a really wonderful memorial that the two teams have put together. And there was certainly a lot of delegates there, like you said, to the inauguration of the statue. And however, so what has just explained and told us a little bit about the history of the Prime Minister of Cambodia, Hun Sen, met with the Ambassador of France, Ambassador Palais, just to do the inauguration. The rest of the team this afternoon will put the stories together. You can get our EAC News on www.eacnews.asia and all our social network. You're watching EAC News Live. Thanks for watching. I'm Anthony Ellis.